Omwange murigereria ase kipindi kia Omwange Calvary gotwaikire ase project ya mukulima sawa ntumirana no yomobo uyu ratoire torenga nkire bakoreta ase obutugi bwe Chingoko. Mbiamono asogo chase mukulima sawa amazing face of victory twabariga nirigaiga inchumore ingi mukulima sawa egokora ase Oboremi bwe Chingoko. Asante. Se famu yetu ya mukulima sawa ntugotoka ase angen education ya Tombe sublocation ya Gatuta angen skule ko Victory Academy ese tubwate efamu yetu asta okora obutugi bwe Chingoko bono mmega muna mwachire gaiga muroche kuro kunga disinfection point aiga no akira muntu achire ako beka amagoraye igende kemuna kirega ndobegete yogo ime disinfectant aigo muntu asengencho Chingoko igo chitaite oborendi obonene nande ntwe tubota technology ya deep litter system na sobegete bichuchunse tokabeka na masiene igo bono abantu nabo barrekire gotacha bone etogo prefanga ke gwachire gaiga se farm yaito igo gobeka amagoro mega iga pasta twa igere bono yakwa etikiti etikiti yogosoa ase efamu yetu mukulima sawa igo togo deal na brooding services tuwa deal ne Chingoko na magena ige value chain yos pia Chingoko ntungo ya koratore bone bichuchi beito ndorigo turagi igo toko Rusia sichi company chiri chiaire license ne serikali rigere na ibobwate ndogo nga first generation ebichuchi bire ebiya pia quality ngiya nande mone toko deal na improved kenyechi bone bichuchi ebi ntwe toko biretera uri tukolitangani ka twabiretera tukolitangani twabireta sakro kwe pruda nonde toko chamboroki na Moscow go chamboroki se pruda eye ge kro kwe pruda pruda eye na bokorosi obeke na ndo tagore prude ye mega igango beka turomo tutu twamana kwara ebi chuguniga igoro gaiga asenge nchonga ebi chucha karabia chire tukolitangani eneche yeke chuchungelinga kagetore one toko tubayigarigere mbiri omututu oyo twamana kubibekera liberera ebi chuchu ebi asenge ncho birwete incubator ime nanda asenge ncho bitabwati ngina one gotogote makorosi environment engiya conducive digana biro binyo liberera dibyacha konya kurwa asengina bone brood ye nabono ntobekete ndoko nga brooding pots echine chinyongo chiro siri sengencho yokobeka liberera etokobeka amakara metwauta bono ntweka sitongo nya komenta amakara nacho chino konya gosokira liberera ebiro bumbire gaiga bikoro kunga na infrared ebina bibi komenta na biro byegasia ne nokobeka liberera ebichuche bina mobiro chegaiga amoko nganchira nswaime ebichuche ebi buna mobiro chegaiga kechuche kegiachete ngera akora matukata ta se farm yaito oiso korigera limegaiga igo they are in a very a natural environment iga chuchweke igo gekoro kusaso korusima chicks ebichuche bya karobya chirega muno biro chega ebimbira akora na wanyangwekana nawe na matukata to bya korire igo bire biya senge nchongelina ebigo kina ne chinguru twamana asenge ncho ebichuche bire bike ndobwate chi ebinto byawo bikoragerera ebiye bikoro kuchi trough chi feeding trough ebichuchu ebiye bikebuna birega ekaro byachire tokonyara kubekera ebinto binene bire okobekera ebinto bikonyara gocharoka emega kana bitaka gukora egente kekerege tambe mbikonyara gukora gento kieke mbikonyara gusuka bono mega gatomene gochibekera obosi ose korogere bosi togochia ntwe tokobiragere no bosi bokoro kunga starter clamps ingia ka tokobiragere starter clamps rigere ekero bigo kina korunse starter clamps igere ndagera ebwate protein nyinge dikere bono ekero bikora byakina yani bigo kina ne chinguru ekero mole miyako bira na bire wiki ibere igakonyora ngebichuchu bya igo bire very healthy bigo very strong na ndego bigo kina bwangu bono ekero bichuchu bya berire gaiga epruda
igerement kobeka ebichuchu bikore chiwiki sato osasi chiwiki inye one prude muna ebichuchu bikonya gukina igotokonya koyementa ebichuchu bino biro chemiga diara ebichuchu 312 one gokangonya gukina bire nande igotokobyonia amagori tofauti egichuchu kieri tuko depending ne breed muna bona saso toko on 125 egichuchu kia kukuchik twakionia rainbow ne kroira twayoni 110 na ebichuchu bya kenbro na biro bya tokobyoni 120 ebichuchu bya indaga tokobyoni ligo na singenchonga ekoro bya chikuruli tuko ekambuni eri gotwana eri gotobekera amakoro togana eri kona ria customer cheito lakini muna bikonya gukina ebye wiki 150 kurera na rainbow ebinde 160 chiwiki sato chiwiki bere byanda 180 chiwiki sato byanda siringi 200 chiwiki nyache byanda siringi 250 bono na boli ngotoko na ebichuchu intubona muna bono mukulima sawa ndobwate Facebook page ekoro kumukulima sawa Mole mionde bwens na bako endali geli mukulima sawa enamba yaito yesimu nwerororo igere 07 11 197 756 buno ogo enambe yu wade wa flash wade gwalika WhatsApp igokonyoro personnel nerole bekirororo egokwira neri kende gyonsi otagete nande Chingoko echi mbari kwira Chingoko tubagenda igo Chingoko echi ntobwate enchera ekoro mulimire Chingoko chito igotoko murende Chingoko echi mitinye 3 wosibaka asenga kyata etoko chioni ekata etoko chioni indura ndotoko ligie chiro asengencho it is very important umanyenga mulemera bakwira chi abalimi abange bakwa bakwira Chingoko asengencho labda bakwa bakwira chichiro lakini asengencho abantu nabate batuma etenga ntuna abantu abegeno ebyasare bingo bikora torebya igotoko enda nande tuwe Chingoko chiri bato chiretera twira chikasoma chingao labda chitaite chokonyenya abande bataite choko beka magena abande batagite chire chinyanyiro already ebinte ebyansi ngokora kitore ngokora tore buna mukulima sawa bone ntaka kobera ko chiase bichuchu binde more biri byakinde buna stages rigere more what is happening at mukulima sawa ebichuchu ebi umulemi ebibone byamatukarenga bono litangani ebichuchu ebi ebikoro kusaso na birobyo ebi ebikoro silverland biri byarogoro bitangani nabatete ebikoro sima chicks ebichuchu ebuna birege birenye gote chenga biyoka ebichuchu ngeyo gaiga oranyore kebweke ne biri binde ebi ebire naked next isokorigereria ebichuchu ebi igo bire bye wiki abale mimbarororo intwe ngo etogotegerege ntabale mibatagete ndrikorosia we don't ndrikoreta binto tutagete tokote bintu abalime batagete bone bichuchu bune ebi abalime babitagete nabone ebibukiri abalime mbarora batagete byomutienyi mbarora batagete byechiwiki 3 ntubone gotokubalera bakama tukale batagete bacha bakora gendo kieke babyoyi abantu mbere bakwira Chingoko echi na muna bagochire gachi akindire cyabire chinene na nabateye nande bachireta echibono buna bireiga igotokobyo 160 shillings sengencho ye breed na sebiruete nande number 2 isokorigereri biyonsi ejo kende yaskere brood ime igokebwate temperature usiribera ria yegolire ligiya sengencho rigere bebya umuntu akaraho tana baraka ngibiraire bigakwa lakini bine bichuchu bire bya bibekere brooding pots babekere ndagera nande after every 1 hour or 2 hours umuntu naroro gocha obekire ndwa se famu yaito asengencho muna moyi gwatura abangake igotobekira nde chi duty kiro umuntu nabwatiri tukoria agochuragere lakini ndobwate ndokunga records muna nabate yamariko igogocha kwarigeri ngo umuntu oragete bichuchu ebigoro ndagera kiabiete ndiyo go kiabiete mbire ngabyarenge kwamana kolika kwa reporting rero naragiri ebichuchu ebi narra gosembi bwato muchando kete gosembi yarengeiga gosena bichencheri endagera rigere obe totwara mariko it is not easy kumanya ebichuchu mbire ngokoraga mbire ngabiyako ekora sometimes ndiro konyora kemo gosebire gabigokwa bono nalito konyara kumanya history bale ebichuchu ebina birega igeiga amarika abo garoro igo bire 383 ebichuchu ebi endokina nda toko batenkelinga ekro bigochi amatukabo we ego toko bwati amachikabo yoko byachi vaccine una chiganeri twabi rageli una bikate ngendo keke biganeri ndo bichuchu bito ndoko byachi kimashi ego toko bya starter clamps asenga njubuna nabate bi starter clamps ige bwate protein yenyinge na nego bigo kina
bwango nande byakina bire very strong and healthy bono egento kende ngalingana ki chirumwe chichonse chinyombe chichonse asitobegete bichuchu ebi ngokora tende kunga disinfection hani kwikatusiara amariogo nande bichuchu bitaito obosafi ekero obosafi butaye okonyora bichuchu birwarete amarwaire muna bono consideriosis bire obokobeka echago chikobeka amanyinga nande number 3 after every 3 days omonyagitari oito igagochorigerere the reports buna twarika ase farm origereria omanyanga ebichuchu embia tu vaccination tukobyaganeri byanya ko uri ogorinde lyons ose challenge kibya bugata ocha Nairobi observe omana ko recommend what we are supposed to do ebichuchu eye erumu eye igego pruri bakachigwikibere yani muna bone ebichuchu ebye weekend ngonyorore bya ruroro asingenje yake ebichuchu binde mbiche biche ebonere bruda ego pruri ebichuchu bya sasu nyegoti chenge botambe bya 2 weeks rigere ya nande ya ruri banga nande binde byakaragento keke byaswa bone ntaka kubayira guchiase prudende rigere mora bone bichuchu byakinire muna bikorokana tutaraga ndase ebichuchu ebinde aiga gwate banga mpire bikorakwa base de chikiego ya kwese bichuchu muna mukura botambe bono nchenda to give a very honest thing sometimes ebichuchu ebiko kwa around 3 to 4% depending on muna byacha muna bono ebichuchu ikorubicha mbyanya gukwa kwaralisa idoka karobo kendo baro bonge bichuchu bicha onya tokole ti preheating irumu ya obokendu omete bichuchu bisinini nyumoni geko biri bwangu nabanya byakule ase bichuchu 500 byakose bichuchu 500 byakule bichuchu 4 byakule bichuchu 6 lakini that is when you takole hard preparation so that is why ona abatena mwese kuligera ligaiga liberera noni nwe mwegweteri kwa tegento kieke igo lire bya bono mono tokumachikulira linga between 2 to 5% ya bichuchu konyora bigoko occasionally especially during extreme cold seasons na ndi wate umunyagitari iyo no yumo komba kurusuko sino yuwe farm e farm manager itogara umunyagitari yo certified ne serikali okorete ko aire pake certificate ya Kenya Veterinary Board egakuro kwa rubate mukaya tunga nere ogochaga iga origeria regasi yaye no ku manage no kurigeria lina kibichuchu biko na kibire nande egendo kende ngelina na kiaba ndomba bwata long perception ne bichuchu bi improved Kenya chibadange ne bichuchu biko nywa maliogo osine bichuchu biko betwe sindani ngabono na kibakobera ko bituka engoko geta ite bintu bitatu obo safi amache ne ndagera ngokende yonse neba ne limo tukete kairie kenyoro ebina bye binte kwate gento kieke okonyori tagete kala urango limo bintu bitatu engoketa ite bintu bitatu obo safi amache ne ndagira engoko kebwate binde byonse njera teyo oratware challenges ebichuchu ebi mbiriko betusindani ende yonse abantu karokende nabone sindani ya wingstop elieko kuniwa chimbaba ene ya full box ndemokora chingoko chibwate chiko twara mabonda bondega ebechinde chikorera kurwe amaiso oburero obwo igobwa chof lizent lakini watangi origin ya Uganda ebichuche ibeto etoko bi ene vaccine bigo kuniwa igere mbi chikorwara nero ro ya full typhoid omanyete egento kenda bare mebatamanyeti ngeli na typhoid yengoko ise kokoria talira ise ko wena so there is a sindani biko betu ya vaccine ya full typhoid igerengana ki asengenje chingoko chinyinge chikonywa macha machafu echikoli ebintu sometimes chiasoka chiali ebintu aburanyarenga chialire bacteria ya typhoid bone gotoko chi vaccinate so that a bacteria ile kale chikocha so mubere bwe ngoko yakwa asengenje already ngoko ine kwate gendo kieke nere vaccinated over the same so chingoko chibuna chire igo chikokina no mobuna chingoko chinde Jones igo chikole ndubuna chingoko chinde Jones rigere egendo chibwate ngeringa igo chiri improved yani echikiniri nawe chinga chombe chiri abali mise ko bere strategy grade no bwata likongo lyanga na ndengombe nero limo kuroka usene chesi gansi bona ne echina chichi pride chiri yani echimentiri improved ige kiniri emente ko beka magana buna bono sil ebichuchu bya saso igo biko beka magana 20 to 21 ebichuchu bya rain blue stars bya beka magana 21 to 23 per month nengokeli yange gekala ko beka magana 12 engokeye igego kina within 4.5 months to 5 months ya machuira na bekoli ewu nande once abuna ngokende nomo nande nabokoyera rice ko buna ngokende yonsi na bekoli chibando eri oboro eri kende it stays like another engokende the only thing ine linge geko kina bwango
yage ni market yanyora chikiro chiro chiganeirie ya beka magena buya ligare buna ayo mulimi ogotuka chingoko ekwe profit mono chingoko muna chitoko tukakachia kienyeji ingoko nyorana ingoko ekorete miaka ebere lakini tokonyara koyoni elibu lakini yeye buna chitwani buna yakora 4 to 5 months neli twani rinene die omotinyo ostadi yachakire yachakire kobuga bona boko yebeka ne chingoko nande naboko yenyenya nande gegwansa buna engoko ende yonse nande ekoyibwango ono ngikola gotebye mulimi uri bwate chingoko chigwetarira linka asamangana vaccination na uko gutanga marwaire nje igonda tokoteba iga asobulimi bwe chingoko nagote namachiko ye chingoko koikoya bwati nande ekero gotuga chingoko ebolingo chingoko echigongo tuga umonto okonyora aragetie engoko na siringi 700 oyo ni siringi 800 umonto oragerie engoko bwaterere engoko yakora matuka manga demo kobera ne engoko demo okonya gutubeka chibesi chao chinyinga so karagento kieke atoko chikwira ni besi chao igombu yanga ekero gokoro boli mibwe chingoko goika bweboli igo chingoko chingo tuga ne chingo tuga nchengo niko chi abantu banyenye osego ngo tuga chichibeka magena osego ngo tuga nchengo ne kero chire bichuchu ligere onya wonjere chibesi chingoko igo chibesi gokonyora bwanga chingoko ekero gochionjere bwango nande lioka lakini iso gotuga chingoko seni komie miaka ebere tokonyora faida. It is not talina ngane chingoko ile ngobwate ngalenga gwachion chibesirenga gwachion na kiwachiragere chibesirenga gwatumire go chiragere tigerore gose ngomekyo le profit gose nasara komeka profit margin ya ino igaiga munabona kara mugurete gichuchweke kama gurete one day ile ngamo gukora gichuchweke dokora 110 ekero gya ikire kyabere machuo konia buya asimiti nyirengo koneli bono efamu yeito ebichuchu nabo tokoni ebyelituko toni ebye wiki toni ebye wiki bere toni ebye wiki sato wiki nya wiki sano gotira muna abantu banete lakini mono muna nte famu yeito ndorwe kamiti nyebe yakora abande go bagocha boichingo keji go bagocha banya gochio so ekarole tete gonda tokotebega ngendo keto kungage mu numbers ekata chingo kwa chinyinga okaoni profit yanke profit yanke lakini okaoni chingo kwa chinyinga igokonya chibese bwango kobwalirio bwato bongo koboke kwani chibese chirigo bona muna ntuga iga chibese tokoni igokonyora nga we etogotema kurigererie profit margin muna bone gochuchukie lituko for example maybe sometimes it's profit ya ina kwanga 10 bob ikine chuchukie lituko chuchukia chiwiki bere gotira 20 to 50 shillings eka chabire chine na bakonyora 200 to 300 shillings nande yo go depend on the market ndro rokonyora chitwan chikoni weli unabona December unabonya chingo chikoni wetu 1500 usekwanyora chitenda so go depend ekro bwa chingo ko chinyinga na lyo konyora chi profit chinyinga ebichuchi bona ebya matukalenga birebi bono igaiga this the third brooder aseto abaretere oise kworokia bale migaiga ebichuchu ebi brooder yego bire byechi wiki bere ebye bikoro Korean Blue Stars chuchu ebone siko bigere ebya na binga bina bire byagusi bono gaiga kurumuine mwaka ramatandiko ega bono amasieni nakabate mututu no ro bono tobegete gaiga bono ebichuchu ebi enecha yechingoko no gukora bono tobekerete a natural environment bono bikonya gukora bikonya korage alafu ekinechi feeder ebinde we have hanged them mugaiga muna birega biriko western ndagera nkonchiri konyara guitera ndagera because bono ego tobikine tigore bikonya ebikori what is enough for them. Number 2 imegaiga ase amasiania yabuna aliga ego tobegete 6 inches rigare kwa libaga yoko ya change after every 1 month or after every 3 weeks ebichuchu ibona muna birega in 1 week's time mwike muge kwara byatigire gutumeke stima asinge njobona konya byamere chimba muna boni sikurigere byamere chimba babuya anege chuchu kere very healthy nabone net one agyo gorko net one chuchu ebi mbibwate ndonga physical features kero kurigere biribwato bochuti gochimayega ebinge nemeso ebibi chitwani chikote time byama chako komero obochuti gochimaya alafu namba 3 ngelinga ebichuchu ebuna mobiro chege geiga
byairu chivaccine isatu ibere isatu Momalex beru Newcastle na Gumboro ebichuchu muna nabatebi onya turuko vaccinate bichuchu byauya onya turuko byamalioko buya ekoro bya ruwarire then you are rekire konyore challenge ochimotugaiga nande omuralia ninkora kebichuchu bindegaiga utara turoke ebi vaccination muna orobire bichuchu binge ngakiyokara kwa manya kenema gwakorire vaccination vaccine chinyinge muna bone bichuchu ebigere vaccine ya match. This is what we do ekena kitogokora onye bichuchu togochikobye vaccine mambi re korugoro nturiko byali ogorinde lyons ebigo bikonywa match brain rigara asibie system yons twamana koboka mambi twabirageri tutariko bya match twamana kanda twalete vaccine yakora ntobwate free choice yaito gali asitobigete chi vaccine chaito twaenda twalete vaccine twengana match ebichuchu itwamana kuocha vaccine twabaga macha yugocha chi drinkage tosibete tokabeka gabo ebichuchu byasenga byaliro obosigo bikorwanira zinahitaji tu kuguza siete zikunywe zinahitaji tu kuguza within 45 minutes okonyara kirege chuchu kyanyure vaccine andekere bunya yani ugomba kubireta byatwarengango twamana ko byekwere yes one binde mbire gaiga esikorege limbiri bya nabiro byakinire bone byabire chiwiki 3 bone bisire gotego tume ko esikorege li ekara buneke muyoka kebekire megari mirokonyara bro bomete bana bonsi mbari kuragira bawekana bone bichuchu ebuna bire gaiga rebone byekire stage bitatagetie stima nande go bire bichuchu bono 351 lakini litukolia matukabire kurubono ngogenda bire ali matongo sengencho ko irabalimi nande gento kende ndado kubatena mukulima sawa ngosomitora abalimi Oboremi obwe Chingoko oboremi obwe chinyeni ngo basomitore ngoja tore to abasomi ligera bamanya the best way yo gokora mboremi kibagokora nande na kibaganiri ko bokora asengencho ndotagete abalemi abange totwara abalemi abange bago produce ebintu ligere tonyare poko tonyare abantu banyare kwerusia sobotaka wetera sokoni chinyeni wetera so abantu banyare kwerusia sobotaka wetera sokoni chinyeni wetera sokoni Chingoko wetera sokoni amagena igobono abaligere bali mondi kadati gonta itumanyanga oboremi bonde bwense botaite obek oruchinga kishia gororo obuanche obe to mwama to kuragira obe to kore gasi to kuragira none bukwe karo tenga abantu batere kore gasi mbaga niro karagira ntokieke mbaga niri kuragira kwa hivyo vijana wenzangu abasaa bange gonta to kobatengana ki egendeke na nabate ndo twaja gitine Chingoko 50 tote ko ngene renge twaja gitine Chingoko 100 ko twaja gitine Chingoko 50 Chingoko chiko twachinyorete asengenjo kanya twaroniri chinyeni Chingoko 50 by then ko twagote 1500 tukataka kuchira kunya kogorobosi na kunya gochi exchange. So it means now from where you are you can start with your 1000, you can start with your 500, you can start with your 2000. Eko ratoko banga I nobody pito konyora nile okweri ne bindogete digere ochaka something that you are going to leave for your generation to come. Gento kende ngelingana ki ndonya koleranga serikali egere bobe na as much as serikali begeta machikara makongo and everything ekeroro musae okokora ibintu biwoboremi gaiga unabona serikali ngorwe munabona youth enterprise fund abantu minchiro chikoro uweso fund chibese getoko ndeka kweu ekero gokora na activity ekero muri vijana bibere batatu gamo kore gento geto muntu agochoranga ninze kwa bekira chibese chene abantu abana bale pokora gento kieke kwirani igonde to kubatenga onyase na toganeri gotamira mono na soboremi nande tobobeke bobe oboremi bole digital muya mono aigana oro mwerio bwa omoroberio rero na wonganetie omwanchu omurigirio na kunyora muna twatebete ase gipindi kia Omwange Calvary abagusiba ito bakarega batebete nga na arengi mutaka mwere yani mutaka utabugati kende bali bagatenga okora ngombe kweyagerio rumime na singita bugati okoboko igale ngumutaka umwere utabugati kende pi akagenda asu Omwange munda umuntu urenge n'obungaini agakerure birengere bibya akamworo kinkia gokora nera akaba omunda okwagamwa tumira ne chinga kichinde ase gipindi eke.